Check das. Da können wir noch was ausrichten. Neine gibt's, viere hammer. Ich mein, die Seelen in den Tempeln, die kann ich mir offline suchen. Und in der nächsten Aufnahme abräumen. Ja, Mann, darf ich bitten, her da. Auf die hab ich schon gewartet. So, jetzt also mit rein. In die Suppen. Do dät aa geh. Wo geht denn da durch? Ich glaub, da geht's wieder zurück, oder? Wobei, da geht's um. Da gibt's nämlich zwei so Kessel. So, guck mal, blend nur so. Jetzt hab ich zugesperrt, praktisch. Pass auf, das ist zu, aber das ist offen. Und damit sperr ich wahrscheinlich wieder zu, oder? Ja, ich sag mal, ich muss durch, ha? Hilft nix. Hey. Der Johnny, der gibt uns doch dieses Hirn. So, die zwei sind erledigt. Moment, den da. Seh ich mir. Pass auf, da geht's rein. Ja, sag mal, der Metzgermeister. Ja, du. Richtig gut. Also, ich bin ja da oben gekommen. Wie kommen wir da rauf? Ach so, da war ich schon hinten. Da bin ich da unten durchgesaust. Aber wir müssen irgendwie nach oben. Scheiße. Warte mal. Diesmal hab ich dran gedacht. Grad die Frage. Komm ich da um, ja? Mann, schaut nix aus. Scheiße. Das war e bissje Munition. Ja, schießt schon. Wart emol, komm gleich. Ja, Kumpel, bin ich do. Ich hab's. Aber hallo, das is emol richtig. Die dunklen Seelen gehören mir. So, Opfergabe Nummer 64. Schaut do aus. Ach so, bin ich do wieder. Wie schaut denn aus, weil ich do immer. Schon, gell? Toll. Hätt ich mir die ganze Springerei sparen können. Hab ich da gesagt, hammer? Nein, nee. Fünf hammer. Das heißt, vier Seelen muss ich noch auftreiben. Das dürfte die zweite Kette sein, oder? Ja, Chirurg, wie schaut's denn aus? Seelen brauch ich. Alter, Munition. Ach so. Die is schon voll. Werden wir wahrscheinlich später brauchen. Bei den Bosskämpfen. Oh, was los? Freunde, die schlachten mich. So, warte mal. Jetzt aber. Ein bisschen mehr Feuerpower. So, sag mal, Chirurg, sei mal lästig. Immer diese lästigen Chirurgen. Oh. Das hat er mal weggelümmelt. In bester Lümmelmanier. Opfergaben gibt's 32. Und 25 hab ich. Was sagt dann do? Ich glaab, do war ich schun drinnen. Also, mir klappt das. Hallo, ne? Und eine Seele. Die dunklen Seelen gehören mir. Allerdings fehlen mir immer noch drei. Pass auf. Do kimm ich jetzt. Wie kimm ich do? Also, rundherum schun. Und kemmen bin ich von unten. Du, wart einmal. Wo do herum? Also, wo schun? Ich glaab, do bin ich eingeschwommen, oder? Kann das sein? Wobei, do war ich noch net. Aber hallo. Wie schaut's aus, Chirurg? Geht's freiwillig? Niki. Und du, Hilfe. Ja, pass auf. Do bin ich immer. Dort drüben gibt's eine Opfergabe. Wie schaut's denn aus, komm ich do uff? Mit Müh und Not, hä? Geht das, geht das? Ja, do hausen se. Do is zu. Und do spricht er. Ich hab's. Energy. Also, wie klappt das, ja? Solche, die Chirurgen.